Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Nur Hamidah. Pada hari ini, saya akan melakukan pengkajian mengenai kebutuhan oksigenasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini benar dengan adik Ima? Iya. Usianya usia berapa? 14 tahun. Tanggal lahirnya? 4 Februari 2006. Baik. Perkenalkan ya Bu, saya perawat Nurul yang bertugas di ruangan ini mulai pukul 7 sampai 2 siang nanti. Nanti dirawat dengan suster Nurul. Nanti bisa menanyakan atau ada keperluan bisa menuju ke nurse station. Nah, pada pagi hari ini saya akan menanyakan beberapa pertanyaan seputar kondisi adik Ima. Nanti bisa untuk menjawab ya Bu. Nanti saya akan menanyakan sekitar 15 menit. Apakah bersedia? Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelumnya, apakah adik keluhan saat ini? Iya, masih batuk berdahak. Masih batuk berdahak ya? Sesak nafas? Masih. Selain itu, ada keluhan lain? Tidak ada. Tidak ada. Sebelumnya, apakah dia pernah dirawat di sini juga? Belum pernah. Berarti baru pertama kali ini ya? Apakah diri keluarga juga pernah mengeluhkan batuk, sesak nafas? Baik, kalau gitu saya lakukan pemeriksaan fisik dulu ya Bu. Jaga privasi pasien. Coprak loh. Kok tak kok didono? Ibu, tekanan darahnya adik 90/60 mm². Seusia adik Ima masih batas normal. Permisi. Ini juga adik nggak panas ya Bu? Ini masih normal 36,5. Baik Ibu, untuk tekanan darah sendiri adik 90/60 mm² masih batas normal. Dan untuk nafas adik masih sesak ya Bu, 24 kali per menit. Nadinya masih normal, yaitu 84 kali per menit. Dan suhunya 36,5 derajat Celcius. Nah sekarang suster akan melakukan pemeriksaan fisik bagian paru ya. Tadi kan masih batuk berdahak ya. Nah sekarang adik bisa untuk duduk, bisa duduk. Oke. Nah, kita lakukan pemeriksaan fisik ya. Misi. Tarik nafas Dek. Hembuskan. Tarik nafas. Nah untuk secara inspeksi ya Bu, dari bagian hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Baik. Bisa untuk duduk Dek. Nanti saat tangan suster megang bagian ini, bagian area dada, nanti bisa untuk mengucapkan 7 ya.
7 baik 7 oke 7 baik Sekarang gantian untuk bagian belakang ya. 7 baik Bisa untuk duduk kembali, bisa untuk tiduran kembali. Permisi ya. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. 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 Baik. Nah, setelah saya melakukan pemeriksaan fisik bagian paru ya Bu, untuk dilihat bagian inspeksi memang ada sedikit gangguan sendiri, di mana bagian paru kanan dan kiri bagian ada sedikit keterlambatan bagian paru-paru bagian kanan, dan untuk sendiri untuk palpasi sendiri memang ada sedikit getaran, terlalu meningkat setelah saya lakukan palpasi. Nah, untuk perkusi sendiri memang di bagian ini ya Bu, di bagian kanan memang ada sedikit gangguan bunyi ya Bu, bunyi suara dari paru sendiri ya Bu, dan auskultasi masih normal gitu. Saya sudah melakukan pemeriksaan fisik bagian paru. Nah, tadi kan adiknya masih batuk berdahak ya. Nah, kalau misal saya nanti akan melakukan tindakan fisioterapi dada. Nah, di mana nanti tindakan fisioterapi dada ini seperti menepuk atau memijit bagian dada atau area sumbatan adik nanti, di mana tujuan sendiri adalah untuk mengurangi sesak napas dan untuk mengeluarkan batuk dahaknya tersebut. Bagaimana Ibu? Bersedia? Baik, kalau begitu saya akan menyiapkan alat terlebih dahulu ya. Untuk alat yang dibutuhkan dalam proses tindakan fisioterapi dada batuk efektif, yaitu yang pertama antiseptik, minuman air hangat, tisu, desinfektan, bengkok, stetoskop, handuk. Bismillahirrahmanirrahim. Saya mulai tindakan ya, Dek. Tarik nafas. Tarik nafas.
sebelah sini ya dek, ini yang sakit ya. Nanti saya ajarkan untuk batu efektif juga ya dek. Nanti bisa untuk tarik nafas seperti ini, hembuskan. Nanti tarik nafasnya 3 kali. Nanti saat tarik nafas ketiga, nanti bisa untuk menahan terlebih dahulu, baru nanti dibatukkan gitu. Bisa untuk duduk. Bisa untuk tarik nafas. Tahan. Bisa untuk buka maskernya. Ini bisa dibatukkan. Ya. Minum. Botol. Tujuan kembali. Alhamdulillah Ibu, saya sudah melakukan tindakan fisioterapi dada sama batu efektif. Sekarang bagaimana? Apakah jauh lebih ringan untuk nafasnya? Iya. Batunya? Kurang ya? Ada yang ditanyakan Bu? Sudah ya. Kalau begitu saya permisi dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.